Kechengsi abang ke dak nanglitum arong amen thani thani. Lapen nanglitum laso homosti, lapen te dak nanglitum arong kopi homosti si puri ma nanglitum? Non neli ladak nelitum arong ke Phuloni constituency ahomosti lo, lapen Center Bazar Kania Tisso arong lo, lapen non kangbochok abang ke neli sopi Jirmili Tissopi lo, lapen neli men abang ke Jyoti Killingpi, lapen neli chor amen ke pine Prodip Tisso pulo. Nangli la nangli sopi chetheklongledet ke arta ko-an bak do pone? Neli sopi arta ke penang pen ke 21 years lo. O 23 years lo neli sopi arta. 23 years. Nanglitum tangte la chetheklongledet pu ni ko-an pen lo chetheklongle nanglitum? Kechethek-ik longle ke neli sopi aphan ke neli chethan ning oi. Neli sopi ke penanso o neli hem vanglo. Anke bojar dun lang pai pu. Center bojar kedun 25 December Christmas Day arni. Adap 10ta baji hem pen kedam. Bojar dun lang pai pu ma non pu ta hem vangvedetlo. Neli lahai paper media kachipi-ik-edet alam ke kachonghong lok lo arnivang ta neli sopi aphan. Arnisi bak khobor nangchikuriji mene pusi neli ke nanglitum along ta paper media ta neli nangchipi-edetlo. Lapen te neli chiri dunpiklo. Guwahati an ta neli chiri damlo. Nagaon, Dengaon, Parkhowa an ta neli chiri damlaplo. Sang ta neli chelang-olo. Karbi aron an ta neli cheklem-etlo. Netum puriar along an ta ne khobor birta chelong-et, chiri-et ta thangnat khobor ta chelongledetlo. Nanglitum la chetheklongle ke Matijong tarik 25 pen non an ke phre, pini phre, tarik ke 13 anlo. Laso angbong pen nanglitum nohok tame thang abirta ta chelongle pinlang ma? Chelongle pinlang thang abirta ta. Kachiri dun ta ahem asor dak ne hem dokok husi bojar dun lang pu damjui amat. Ahem asor pen pensi Guwahati Nagaon an ta nangchiri dunlo ahem asor ta. Tangte ahem asor pu kente konatlo kele-ik ke la nangli sopi ke? Neli sopi kele ke Kaziranga Rongkoi Tisso arong, Rongagura side, lapen te apenan hai amen ke Phusar Teron pu, aso amen ke Kimson Teron pulo, neli sopi amen ke Jirmili Tissopi pulo. Te la nangli sopi akong-er arta ko-an dopo? Neli sopi akong-er ke 2.5 bosor lo non. So pinso ma so ardo? Pinso so. Pinso so. Tangte nanglitum la thana along pine missing report ason pine kipi dolo ma? Thana along ta neli hopta isi pen aphi ke missing report chetok ampitlo, neli sopi bojar kedun pen vangvedet amat sar non pu ta che khobor chelongle pinlang. Lasi nangtum nangrapdun nangji pulo, nangripipo pusi nangpulo thana asor ta. Ada hala ke kangbodet asopi abang ke phone pine kachepon ason do ma? Phone ta cheponpe. Anke non nanglitum ke ante la, non nangli sopi aphan kopilo kipudun, kipu kangtung, kachiningri kangtung? Neli sopi aphan ne chiningri ke, pai Jirmili, nangli ne so kebisi lo ne nangphan nangchinghon-ong. Nohok ne do sitame pai Jirmili, nephan khobor birta nangchikuri vek non pai. Nang kopi apot nangning ke-oi si hem pen bojar dunji pu de kedamjui ma? Anta ne ke chinine, hem pen kedam ke aning arong chen vang tu daprang tu de pai pu ne kipudun. Aning arong chen hem pen kedam ke. Hem pen kopine chebong pasai pasoi lapu ke ave di? Neli ke neli bang ave laso ahut ke. Pinanso banghini hem kedo ke. La neli sopi akleng abang kong-er kelong amat. Laso ajo ta neli ke hadak si dokoklo. Seta ne sopi kedam ahut ke aning arong chen amatsi neli majok aphan ta koi-ik-e. Pine la, nangli sopi pen la nangli osa pine kachebohong pasai pasi so nanglitum birta chelong dun. Neli chininedetlo. Neli sopi chelongloklo pulote lale. Mo pinanso bai neli lo chomo le ajat alam sitame nangpachethan nang. প্ৰথম মই নিজৰ পৰিচয়টো দিব। আচ্ছা, আমাৰ ছোৱালী ঘৰত পৰা হেৰাইছে, সোমবাৰ দিনাখন, ৰাতিপুৱা 10টা বাজি বজাৰ যাম মা বুলি মোকে কৈছে। আৰু ইটো বজাৰ যোৱা দিন পৰা এতিয়ালৈকে ঘৰত অহা নাই, একো খবৰ পোৱা নাই। ছোৱালী মোৰ নামটো ক'ব? ছোৱালীৰ কাৰণে। কিহৰ তাৰিখ আছিলে? 25 December, Christmas Day. যোৱা বছৰ? অ। তাৰপিছত, ছোৱালীৰ নাম ক'ব আপুনি? ছোৱালীৰ নামটো জিৰমিলি টুচুপি। মাৰ দেউতাৰ নাম? মা নামটো, মোৰ নামটো জিউতি কিলিংপি, দেউতা নামটো প্ৰদীপ টুচু। গাঁৱটো কোন, কি গাঁও আছে? গাঁৱটো কানিয়া টুচু গাঁৱত। সমষ্টিটো? কানিয়া টুচু কোনটো সমষ্টিত পৰে? ফুলনি কনষ্টিটুৱেঞ্চি সমষ্টি। ছোৱালীখন কি বিয়া হৈ গ'ল না কিবা? ছোৱালীটো বিয়া হৈছে। বিয়া হৈ কিমান বছৰ হ'ল? 3 বছৰ না 4 বছৰ নিচিনা হৈছে। এতিয়া বিয়া পতা। কেঁচুৱা আছে নে নাই? কেঁচুৱাটো আছে, ল'ৰা। ল'ৰা কিমান বছৰ, কিমান বয়স হ'ব এতিয়া? 2.5 বছৰ হৈছে ল'ৰা বয়সটো। অ। তাৰপিছত বিয়া ক'ত দিলে? বিয়া দিয়াটো কাজিৰঙা, কিবা লংকৈ টুচু গাঁৱত বিয়া দিয়াটো। তাৰ মতা নাম ক'ব পাৰিব নেকি? মতা নামটো ফুচাৰ তেৰণ। যোৱা বছৰৰ ডিচেম্বৰ 25 তাৰিখলৈকে, এতিয়া মাৰ্চ 13 তাৰিখলৈকে হৈ গ'ল। কিবা এটা আপুনি খবৰ পাইছে নেকি, ক'ত আছে, ক'ত নাই? একো খবৰ পোৱা নাই। থানাত মিচিং ৰিপৰ্ট দিছেনে নাই? থানাতে মিচিং ৰিপৰ্ট দিছে। আচ্ছা। মোৰ ছোৱালীটো ইমান তাৰিখ পৰা হেৰাইছে ছাৰ বুলি। এক সপ্তাহ পাছত পৰা মই থানা ৰিপৰ্ট দিছে। আৰু থানা ৰিপৰ্ট দিয়া এতিয়ালৈকে কিমান দিন হ'ব? এতিয়ালৈকে 60 days মান হ'ব। 60 days। 2 মাহ। 2 মাহ। 3 মাহ নহয়, 2 মাহ নিচিনা হ'ব। মিচিং ৰিপৰ্ট দিয়াৰ পাছত থানাৰ পৰা কিবা এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছে নেকি? অ। কিবা এটা জনাইছে নেকি? ক'ত আছে, ক'ত নাই, খবৰ পাইছে নেকি? খবৰটো সুধিছে, পাইছে নেকি বুলি মোক কাৰণে সুধিছে আৰু মইতো পোৱা নাই বুলি কৈছে। বিচাৰিম বুলি কৈছে থানা মানুহকেইটাতো। এতিয়াতো খবৰ পোৱা নাই। সেইটো কাৰণে মই থানাও ৰিপৰ্ট দিছে আৰু বিচাৰিব গৈছে। তাৰ মতা পৰা আৰু মোৰ ল'ৰা, তাৰ মতা পৰা আৰু গুৱাহাটী আৰু হোজাই, নগাঁও চব বিচাৰিব গৈছে আৰু পোৱা নাই। তাৰপিছত আপুনি নিজৰ ছোৱালীৰ কাৰণে কি ক'ব বিচাৰে? মোৰ নিজৰ ছোৱালীটো ঘৰত আহিব লাগে। মোৰ ছোৱালীৰ কাৰণে ইমান মৰম হৈছে। মই য'ত থাকিলে ঘৰতে খবৰ কৰক। মোৰ ছোৱালী জিৰমিলি ঘৰত আহিবি, মা দেউতাৰ লগত আহিবি। আশা মানুহকেইটাৰ কাৰণেও মই হেল্প কৰিবি মোক কাৰণে। বয়স কিমান হ'ব আপোনাৰ ছোৱালী? বয়সটো 23 ইয়াৰ্ছ হৈছে।